Khai le guai, tuni in ah eite hih ci bangin ah hun manpha hong ngahsak kik i biak Topa in ah minthanna-te tang tawntung ta hen. In a beisa, nunga i video-te sung zongah antanna tawh kisai thu manpha tampi tak i kikumkhawm khin a, ahi zongin ah tuni in ah khatvei ni sagih antanna i vangliatna le a nungah a gah thupha cih khatvei kikumkhawm kik dingin ah a kizawn nuam i hi hi. Bang hangin ah hih antanna thute thupi takin ah kikum in ah a kigen den nuam hiam cih leh, mi pawlkhatte in ah thupi a sa tawh thupi a sa lo tawh ki-om in ah, thupi a sate in zong i zopzawh den nading le thupi a sa nai lote in zong bang hangin ah hih thupi hiam, bang hangin ah hih i nuntakna sungah i neih loh phamawh hiam cihte i tel nadingin ah, i theihtheih nadingin ah khat le khat tha a kipia nuam, a kihanthawn nuam i hi hi. In hih leitungah a kiteng lai, hih leitungah a ki-om lai ahih manin ci le sa tawh nisimin ah kidim lua mahmah ahih manin ah, hih ci le sa i deihnate koici bangin ah tuate tungah gualzo thei ding, hih ci le sa deihnate nial a Topa deihna koici bangin ah zong thei ding cih pen lam tampi tak na om het lo in ah, lam khat bek na om in ah, tua in ah hih antanna sungah i nuntaknate Topa maipha i zon tak ciangin ah tua nungah i sep zawh loh, i bawl zawh loh, i hanciam zawh loh, i nusiat zawh loh na tampi takte Topa vangliatna sungah tuate kimu thei hi cih tuate a kihanthawn nuam, tha a kipia nuam, a kihawmsawn nuam i hi hi. In tuaite, Pasian nasem mi khat ei zong, ahih kei leh i mimal nuntakna sungah Pasian hoihna i muh nop a leh hih thute pen i nuntakpih ding nakpi takin ah thupi ahihnate zong kitelsak pha nuam hi hang. In Pasian nasepna sungah koici bangin ah hih Pasian thu um mi maimai khat tawh i kha level koici bangin ah kilamdang thei ding. In Pasian thu um mi khat i nuntakna sungah zingsang thungette ahi zong, ahih kei leh nitak lup thungette ahi zong, ahih kei leh an nek ding cianga thungette ahi zong, tuate pen thu um mi khat i hih nak a leh a kizang tawntung, a kinei tawntung hih thungetnate ahi hi. Ahi hang hih tuate tungah Pasian hoihna koici bangin ah mu nuam, koici bangin ah mu thei ding ci-in ah lampi i zon takteh Lai Siangtho sungah Pasian mizatte, Pasian in ah midangte tawh kibang lo a, kha thupha, lei thupha a piak zawh deuhte pen kuate hiam cih leh hih antan biakpiakna a nei mite i nuntakna sungah nakpi takin ah kimu thei ahihna Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tuaite tuni in ah Lai Siangtho sungah om hi cih bek hi lo in ah eima nuntakna sung mahmah zong sin ngiat a, tua bang thuphate a mukim ciat ding i hih nadingin ah tuni in a kihanthawn nuam i hi hi. In hih bangin ah i kigen tak ciangin ah i theih dingin ah hih i antan manin ah Pasian in kei hong it deuh inteh, ahih kei leh hih an ka tan zawh manin ah Pasian maipha mu zaw deuh ning, ahih kei leh hih an ka tan zawh manin ah ka daupai zaw deuh inteh cih bang lungsimte tawh an tang lo ding hi hang. In tua bang ngaihsutnate tawh an i tan a leh kikhial mahmah ding hi. In eite in ah an i tanna in ah tua bangin ah Pasian in kei hong it zaw deuh inteh, Pasian in kei hong zang zaw deuh inteh cih lungsimte tawh hi lo in ah, hih ni thum antanna, ni khat antanna, ni sagih antanna, a tuate khengval a antannate in ah bang hong musak thei hiam cih leh i ci le sa tawh i nuntakna sungah i sep zawh loh khempeuh hong semsak zo, i bawl zawh loh khempeuh hong bawlsak zo, i hanciam zawh loh khempeuh hong hanciamsak zo in ah hih antan biakpiaknate hang ahi hi. In gentehna in ah hih kei bang ka nuntakna sungah ka min bang pen hih Peter Dal bang ci in ah, Peter Dal ka cih pen ken a ci mawkmawk, Lai Siangtho nungzui Peter i nuntakna ka et ciangah a eng pong, a deih pong cih bang hi lo hi in ah, Peter i nuntakna i et tak ciangin ah amah pen seihmian letmian mawte, lungsim manlang, khut manlang, khe manlang, a hihna khempeuh ah a hi luplup, a hi laplap mi khat na hi in ah, tua mah bangin ah kei zong ka nuntakna sungah, a beisa ka nuntaknate sungah sem ding hi leh zong sem pah, pau ding hi leh zong pau pah. Tua khit teh bang hi a, thuakzawh hatna cihte, lungduaina cihte Peter mah bangin ah kinei kisa lo in ah, ahi hang Peter in ah, tua bangin ah a lungsimte manlang in ah, khut le khete manlang ahi hangin ah, Pasian Kha Siangtho in a zatte ama tungtawnin ah mi 3000 kikhel ahih manin, hih ka nuntakna sungah ka ki-et takteh kei zong Peter mah bangin ah ka nasepna peuh, ka hihna peuh ah, hi luplup, hi laplap den kei veng aw cih ka kingaihsun kha. Ahi hang Pasian in Peter a zat mah bangin ah mi tampi takte kikhelna in ah kei zong hong zang thei hi cih lunggulhna le upna tak tawh hih Peter dal ka cih zong pen hih Peter nuntakna sungah kimu thei hi. Tua ahih ciangin i ci le sa i deihnate bangci bangin ah lungduai hun dinga lungduai zo lo, bangci banga hih dah om hithiat ding hunah bang hanga om hithiat zo lo cihte pen na dang in ah hong khel zo lo ding hi. Bangzah ta i lungsim i ki-uk zawh, i uh nop hang ki-uk zo lo ngei, ki-uk zo ngei lo dinga, bang hun ciangin ah ki-uk zo ding hiam cih leh, hih antan biakpiaknate sungah Pasian aw, Topa Kha Siangtho aw, ka nuntakna kei hong bitphua in, kei hong puahpha in, kei hong sek in, ci-in ah i nuntaknate i ki-ap takteh, tua sungah i sep zawh lo khempeuh Topa in hong semsak zo ahi hi. In, i nuntakna sungah zi le pasal neisate i hi a leh, i zite, i pasalte dong leng i nuntakna hong thei pen, hong tel pente uh ahi hi. In, kei ka lungsim koici bang nong sa hiam? In, ka lungsim koici dan in ah nong mu hiam ci-in ah i zi ahih kei leh i pasalte na dong in. Tua hi leh amau in ah i lungsim puakzia pen nisim in ah hong mu in ah hong thei pente uh ahi hi. Tua tengah a gah kimu thei ding ahi hi. In, tua ciangin hih i ci le sa i deihna lunggulhnate, gentehna in ah Bible study bang nai tua zah pan nai tua zah in ah bawl ning ci-in ah lunggulhna tak tawh, schedule bang, a chingsia bang suai kei in ah, ahi hang a hun tun takteh kibawl zo lo. In, tua khit teh nai tua zah pan nai tua zah pen ka thunget hun hisak ning ei ci-in ah, schedule bang kibawl kei in ah, ahi hang a hun cin takteh, online tuamtuam dang, a dang tuamtuamte tawh kibuai zaw in i hun kipia zo lo mate. In, tua teng khempeuh ci le sa in ah kilunggulh ahi ve. In, Topa tawh hun lak ding pen kilunggulh ahi ve. Lai Siangtho i sim ding pen i kilunggulh ahi ve. Ahi hang i ci le i sa in ah zui zo lo, sem zo lo. In, tuate tak ciangin ah bang hun takteh hihte khempeuh hong zuisak zo ding hiam cih leh, antan biakpiakna sungah Topa khephung a zuan a, Topa aw, hih ka an le nangmah tawh na kammalte ka sin ding hunte ah nangmah tawh hun hong lasak zo in, thu ka nget ding hunte ah thu hong ngensak zo in ci-in ah i ki-ap takteh Topa Kha Siangtho in ah tua nungah a gah thuphate hong musak ahi hi. No kei leh na sin lecin Topa Kha Siangtho in nang zong hong lawng ding ahi hi. In, gentehna in ah, an nek tui dawn mate, energy te ahi zong, an nek tui dawn i ci le sa in ah lunggulh mahmah hi. An nek tui dawn, an lim tui limte i ci le sa in ah lunggulh mahmah hi. Ahi hang hihte pen bang hun ah, i nek, i ci le sa in ah hih pen dawn kei leng hoih zaw inteh, hih pen ne kei leng hoih zaw inteh ci-in ah i lungsim in ah thei napi in ah, ahi hang i ci le sa in ah zui zo lo, kine kha veve, kidawn kha veve. Tua bangte pen bang hun ciangin ah i nuntakna kikhel hiam cih leh, antan biakpiakna tawh Topa khephung ah i zuat a leh, tua teng khempeuh ci le sa i deihna khempeuh pen kinusia zo in ah, tuate tungah Topa Kha Siangtho in ah i kha level te hong sangsak in ah, i kha level te hong khangsak in ah, tua teng khempeuh i a gah pen antanna hi cih tuni in ah a kigen nuam i hi hi. In, Lai Siangtho sungah antanna tawh kisai, ni sagih antanna tawh kisai pen Thuciam Lui sungah mun nih ah kimu thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah, a mun nih in ah i gen kei ding a, tuni in ah mun khatna i gen ding hi. In, hih ni sagih antanna a nei pen koi tengah kimu thei hiam cih leh, First Samuel, Samuel masa a lian 31, a neu 12 le 13na kimu thei hi. In, tua hun laitakin ah, hih thu pen koici bang hiam cih leh, Israel mite le Philistine te hong kido in ah, kumpi Saul le a tapa Jonathan te, amau gam makai khempeuh tua mun galphual ah hong si uh hi. In, hong sih tak ciangin ah, hih galte in ah a luangte pen lakhia in ah taipih mang in ah, simmawh bawl in ah, zahko bawl in ah, a lu, kumpi Saul i a ngawngte at tan in ah, a khua sung uh ah tua bangin ah zahkona in ah, pawite kham in ah bawl in ah tua bangin ah na om hi. Hih thu pen Israel mite in ah a zak ciangin ah na sa lua mahmah in ah, om zo nawn lo in ah tua thu pen hih a neu 12 le 13na ah hong ki-at ahi hi. In a neu 12na ah bang na ci hiam cih leh a hang mi pawlkhatte in ah, hih Besor dongah, hih Besor kulh kawngpi dongah amau hong del in ah, a hangsan mite in ah hih galte lau lo a, a hangsan mite in ah tua hih Saul kumpipa le a tapate i luangte a la dingin ah tua munah hong del uh ahi hi. In Jabes mun hong tun tak ciangin ah, Saul kumpipa le a tapa Jonathan-te i luangte hong hal in ah, tua khit teh a misi vuite pen tua munah makeng kung nuai ah vuina phumna hong nei uh ahi hi. In tua teng a bawl khit tak teh amau mipite in ah kuam hih a beisa tua teng a bawl khit tak teh misi vuite leilakah hong phum khit tak ciangin ah, hih mipite in ah ni sagih sung antanna hong nei uh ahi hi. In a beisa i thugenna sungah ni khat antanna bang pen Samuel mah in ah na makai. In tua khit teh ni thum antanna bang pen hih Esther kumpinu in ah na makai in ah antan biakpiaknate na nei uh hi. Ahi zongin ah hih ni sagih, hih mun lian ah ni sagih antanna pen Pasian in ama sathau nilh mi khat zang in ah, tua tungtawn in ah hih ni sagih antan biakpiaknate na nei cih bang hi lo hi. In mipite mahmah in ah lunggulhna kuamah i makai kei lo, kuamah i sawl tawm lo, amau i lunggulh ngiatna tawh ni sagih antanna na nei uh in ah Topa mai-ah, Topa khephungah a dahna, a kahna, a khuangaihna khempeuh Topa khephungah na tunpih in ah antan biakpiaknate a na nei uh ahi hi. In a hang in ah, bang hang in ah hih zah in ah dah in ah ni khat antanna khong nei ziau lel leh kicing lel lo maw? Mate, ni thum antanna na nei leh zong kicing lel lo maw? Ahi hang bang hang in ah ni sagih sung tawntung an ne lo in ah an na tang liang uh hiam cih leh Israel mite le Philistine-te hong kido tawntung in ah, Israel mite in ah kumpi nei lo ahih manin Philistine mite i galdona sungah galte lel in ah, gal na lel in ah, kumpi a neih loh man in ah gal na lel tawntung uh ahi hi. Tua mah in ah Samuel masa a lian 8na sungah Israel mite in ah kamsang Samuel tungah kote a dingin ah kumpi khat Topa kiangah hong ngetsak in ci-in ah na ngen in ah, tua a ngetna pen kamsang Samuel in ah Topa tungah a ngetsak tak ciangin ah, Samuel masa a lian 9na sungah Topa Pasian in ah kamsang Samuel tungtawn ah Israel mite i kumpi masa penpen ahi kumpi Saul na na pia ahi hi. In tua hi teh hih teng munah bang hang in ah ni sagih tawntung an tang liang uh hiam cih leh Israel mite in ah a neih maksak penpen uh, a it mahmah uh, a muan mahmah uh hih kumpi Saul i nuntakna uh hong suplawh, hong beilawh uh tak ciangin ah kuamah i sawl kei lo, kuamah i makaih kei lo, amau le amau hih tengah an tang in ah Topa maipha, Topa khephung hong zuan in ah thungetna hong nei uh ahi hi. In tua hi teh hih ni sagih antanna nungah a gah in ah koici bangin ah kimu thei hiam cih leh amau i a it mahmah, a muan mahmah uh Saul kumpi a sih khit tak teh ni sagih antanna nungah Topa in ah koici bangin ah a gah na pia hiam? Koici bangin ah a gah kimu thei hiam cih leh Saul kumpi sangin ah a zah sagih in ah a hoihzaw, a zah sagih in ah a pilzaw, a siamzaw le Topa lungtang, Topa lungtang tawh a kituakzaw kumpi David na pia mawk hi. Tua hi ciangin ah hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh a it mahmah kumpi Saul a sup hangin ah Topa in ah tua sangin ah a hoihzaw, a zah sagih in ah a hoihzaw kumpi David hih lai munah amaute a dingin ah antan, ni sagih antanna nungah kumpi David Topa in ah na na pia hi cih tuni-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua hi teh tuni-in ah i nuntakna sungah hih ni sagih antanna Nang tu laitak na thuah haksatna bang a om hiam? Ken ka thuah haksatna bang a om hiam? Ci le sa tawh phisian kei ni, ci le sa tawh do kei ni. In Topa khephung zuan in ah i nuntaknate sungah Topa aw, ka nuntakna hih ci bangin ah haksatna nei ing. In gentehna in ah inn le lo Topa, ka inn le lote sum khin ing, sum le paite sum khin ing ci-in ah tuni in ah na nuntakna sungah tua bang haksatna na nei kha hiam? Tuni in ah inn le lo sum le paite i supna khempeuh Topa in ah a zah sagih tawh hong losak kik thei ahi hi. Tua khit teh i innkuan nuntakna sungah i kizopna ah a kitatsa i innkuan kizopnate, nu le pa tate tawh kikal innkuan kizopna ah a kisiasa, a kitatsa mate, tua teng khempeuh ei ci le sa tawh phutawm in ah, ei ci le sa tawh do in ah kalsuan lo ding hi hang. Topa, a kitatsa khempeuh ka innkuan nuntakna sungah a kitatsa thu le la khempeuh nangman hong zom kik in ci-in ah ni sagih antanna tawh Topa maipha zong leng, tua a kitatsa kizopna, tua kizopna a kitatsa khempeuh Topa in ah hong zopsak kik ding ahi hi. In tua mah bangin ah sum le pai zonnate zongah Topa, hih ka sum le pai zonna khempeuh ka ngah dingah a kilawm khempeuh a sum khin hing. Kei koici bangin ah hihte ngah kik thei ding ka hiam ci-in ah singim lunggim in ah i om khak a leh tuni in ah ei ci le sate tawh phisian kei ni. Ci le sate tawh do kei, do lo ding hi hang. In Topa aw, hih ni sagih antanna tawh na maipha hong zong ing ci lehang i supsa, i baisa, ngah dinga a kilawm i ngah lo khempeuh Topa Pasian in ah hong pia kik thei, hong ngahsak kik thei ahi hi. Tua hi teh hih ni sagih antanna in ah Israel mite i nuntakna sungah kumpi Saul sangin ah a zah sagih a a hoihzaw kumpi David a piak mah bangin ah eite i nuntakna sung zongah Topa aw, ka supsa, ka baisa, ka hun manpha khempeuhte zong nangman a zah sagih in ah hong pia kik thei hi teh ci-in ah Topa khephung zuan lehang Topa in ah hih ni sagih antanna sungah nidang lai in ah tang lai-a ama i vangliatna tawh na a sem Topa in ah tuni in ah i nuntakna sungah tuni mahmah zong na hong sem thei lai Topa ahihna tuni in ah i nuntakna sungah a mukim mimal khat sim ciat i hih nading Topa in ah thupha hong pia ta hen. In mailamah ni 10 antanna ahi zongin ah ni 14 antannate, ni 21 antannate, ni 40 antannate ahi zongin ah i gen ding tampi tak om lai in ah, ahi zongin ah tuni in ah hih ni sagih antanna i vangliatna le a nungah a gah thupha cih hihte ciang tawh, hih antanna tawh kisaite pen i khawlbawl phot ding a, mailamah hun dangte ah hun i ngah kik a le kikum toto lai ding hi hang. In mai video i mai-ah i bawl zawh kik a le i video te ah bang thu kikum nuam hiam cih leh hih thukham hangin ah eite suahtakna a ngah maw, ahih kei leh hehpihna hangin ah suahtakna a kingah hi zaw cih hih the law or grace mate, hih thukham hang maw, ahih kei leh grace hehpihna hangin ah eite gupna kingah hi zaw cih i upna bulpi mahmah a man kei a leh Pasian thu upna sungah cih mah huin in ah gualzawhna bukim kingah lo ding a, i kha nuntakna mahmah zong vantung gam kingah lo ding ahih manin ah eite a dingin ah vantung gam Pasian thu um in ah Pasian thu zui kei in ah i om hangin ah i kha nuntakna pen a lauhuai dinmun ah a om kihi kha ding ahih manin ah mailamah hih thukham hangin ah eite in ah gupna a kingah hi zaw maw, ahih kei leh hih hehpihna hangin ah gupna a kingah hi zaw cihte zong mailamah kikum toto lai ding hi hang cih kitheisak nuam hi hang ei. In tuni in ah hih video te a kipat a laizang a tawp dong hong ngaihsak, hong etsak mimal khat sim Topa in ah thupha hong pia ta hen. In i nuntakna sung mahmah zongah a nuntakpih kim ciat ding in ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. In tuni in ah hih video hong en mi mimal khat sim a dingin ah ka lungsim tawng sung panin ah Topa kiangah thu hong ngetsak nuam hi ing. In thu ngen khawm ding hi hang ei maw. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung Topa, tuni in ah a beisa Aw Topa, hunte sungah Topa, ni khat antanna i, aw, vangliatna thupinate ahi zongin ah, ni thum antanna i vangliatna thupinate ahi zong Topa, nangman nong kikumkhawmsak thei khin a Topa, tuni-in zong Topa, ni sagih antanna i vangliatna le a nungah a gah thuphate Topa, nangmah kiciantakin ah, no Topa, na thuthuk Lai Siangtho sungah Topa, aw, ko na tate adingin ah Topa, nangman nong musak a, nong telsak a, aw, tua mah bangin ah kote i nuntakna sung mahmah zongah Topa, aw, hih thuphate Topa a sin ngam ngiat le, aw, Topa, hih thuphate a mu ngiat, aw, a nuntakpih ngiat mimal khat sim ciat ka hih nading zong Topa, nangman thupha hong pia lai ta in. Lungdam ung Topa, nangman hih tan ciang nong ompihnate hangin ah lungdam ung. Mailam zongah Topa, nangman na kammalte tawh Topa, na tate mimal khat sim ciat Topa, nangman hong hopih lai ding na hih manin zong na tungah lungdamna kong ko khol uh hi. Tuni-in ah hih ni sagih antanna i vangliatna le a nungah a gah thupha Topa, ka supsa, aw, ka baisa uh, ka ngah dingah a kilawm thupha khempeuh, aw Topa, ka ngah loh uh thupha khempeuhte ka ngah kik nading uh in ah antanna biakpiakna hong hisak khin na hih manin ah na tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Aw, hih tuni-in ah Topa, hih video hong etsak na tanu na tapa mimal khat sim tung zongah hih ni sagih antanna i vangliatnate sin ngiat a, mu ngiat a, na thuphate Topa a sang kik ngiat dingin ah thupha nong piaksak nading lunggulh in ah hih thu khempeuh Topa Jesu Khrist khat bek min suangin ah lungdam thute ko in ah thu kong ngen khawm uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen, amen, amen. Halleluiah. Topa in ah i tan ciat adingin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam.